Սուրբ Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք 26-րդ։ Ով ամենասուրբ Կոյս Մարիամ, ով Կարմեղի Սուրբ Տիրամայր, քեզի կը խոստանամ կեանքիս բոլոր օրերուն սուրբ հանդերձդ կրել, վտանգներու եւ փորձութիւններու մէջ։ Զայն կուրծքիս վրայ պիտի սեղմեմ եւ ան պիտի ըլլայ ինծի ուժ եւ փրկութիւն։ Այս նշանով մահուան վայրկեանին ճանչցիր զիս իբր քու հաւատարիմ ծառադ եւ երկնքի մէջ զիս քու մօտդ առ։ Ամէն։